Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Абиуџьет аинвестпрограмма афымца лашаразы ахәԥса аизгара, ақыҭанхамҩа, аусурҭа ҭыԥқәа уҳәа ирацәан азҵаарақәа. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа имҩаԥигеит аизара. Уажәшьҭарнахыс атуризм аминистрраҿы аттестациа иахысырц зылшо Аԥсны атәылауаа роуп. Акьыԥхь рбеит аепосдырҩы, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа иусумҭақәа реизга 200-ҟәык. Абиуџьет аинвестпрограмма афымца лашаразы ахәԥса аизгара, ақыҭанхамҩа уҳәа ирацәан азҵаарақәа. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа имҩаԥигаз аизара иалахәын араионқәеи ақалақьқәеи рхадацәа. Иҳаҩсыз ашықәсазтәи русура алҵшәақәа рзы раҳасабырбақәа дырзыӡырҩит. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аизара аусура аартуа иазгәеиҭеит, ааигәа аиҳабыра реилазаара алахәылацәа алархәны имҩаԥгаз аилацәажәара ишацҵахо. Уажәтәи аизара азкын ареспублика араионқәеи ақалақьқәеи рхадацәа раҳасабырбақәа рзыӡырҩра. Гал араион ахада Константин Ԥлиа иаҳасабырбаҿ иааркьаҿны дазааҭгылеит иҳаҩсыз ашықәсазы аекономикатә ҟаҵарбақәа зеиԥшраз. Дрылацәажәеит асоциалтә зҵаарақәа рыӡбара шымҩаԥысуа. Иазгәеиҭеит афымца лашара ахархәаразы ауааԥсыра еизырго ахәԥса макьана ишмаҷу. Иҳаҩсыз ашықәсазы ахатәы инвестициақәа раҳасабала араион ахь ишнагаз 300 миллион мааҭ инарыцны. Тҟәарчал араион ахада инапынҵақәа назыгӡоз ицәажәараҿы иҳәеит асоциалтәи аекономикатәи абзазаратәи зҵаарақәа рыӡбара шымҩаԥысуаз 2022 шықәса рзы. Иазгәеиҭеит ақыҭанхамҩатә шәырқәа рааӡаразы адгьыл қьырала агара аус аҿы ақәҿиарақәа шыҟоу. Араион аҿы ақыҭанхамҩа арҿиаразы апроектқәа хәба аус руеит. Очамчыра араион ахада Беслан Бигәаа иазгәеиҭеит иҳаҩсыз ашықәсазы ахашәала аганахьала адҵа шынагӡаз 81% инацны. Иҳәеит амҩадуқәеи ақыҭамҩақәеи ҭыԥқәак рҿы акаҭран шрықәҵоу. Аинвестициа ҳасабала араион ашҟа инашьҭын 320 миллион мааҭ. Очамчыра ақалақь аҿы ахыркәшарахь инаргахьеит аргыларатә еилаӡҩақәа ахьыҟарҵо анаплакы. Уи иабзоураны аусурҭа зауа ауааԥсыра ҟалоит. Иара убасгьы ақалақь аҿы аиҭашьақәыргылара иаҿуп 16 еихагыла змоу аԥсшьарҭа аҩны. Уи ахархәарахь рыҭара азгәаҭоуп аԥхын. Беслан Бигәаа иажәақәа рыла, араион амшын ахықә иахьаҵанакуа аԥсшьарҭа аҩнқәа рыргыларазы аҭыԥқәа ылхуп. Гәылрыԥшь араион ахада Аслан Бараҭелиа иажәақәа рыла, ашықәсазы ирзарбаз аекономикатә дҵақәа нагӡоуп. Сынтәа ацитрустә шәырқәа аҽаҩра бзиа аарышьҭит, аха урҭ рахьтә 30% инарзынаԥшуа аҭира уадаҩхеит, астандарт иахьақәымшәоз иахҟьаны. Ахыркәшарахь инаргахьеит араион аҿы иҟало агәамеизгарҭа аҭыԥ. Аслан Бараҭелиа иҳәеит, Бабышьратәи аҳаиртә баӷәаза аусура иалагар, араион абиуџьет акыр ацхыраара шазыҟанаҵо. Иазгәеиҭеит аԥсабаратә машәыр иахҟьаны аԥхасҭа зауз аҭаацәарақәа афинанстә цхыраара шырзыҟаҵаз атәы. Аекономикатә ҟаҵарбақәа рганахьала аԥыжәара амоуп аҳҭнықалақь. Уи ахада Беслан Ешба иҳәеит, абиуџьеттә усбарҭақәа рҿы аус зуа аӡәыбжьаратәла 18 000 мааҭ ауалафахәы шизыршәо. Аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны ақалақь амҩадуқәа еиҭашьақәыргылан. Иҳаҩсыз ашықәсазы ақалақь абиуџьет ахашәала иартәеит миллиардки 400 миллион мааҭ инарыцны. Аҟәа араион иҳаҩсыз ашықәсазы ахашәала аганахьала адҵа нагӡан 94% рыла. Араион ахада иҳәеит аус зуа рхыԥхьаӡара акыр ишмаҷу, убас шакәугьы акриминалтә ҭагылазаашьа ҭышәынтәалоуп уҳәар алшоит. Аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны Афон Ҿыц ақалақь аҟны ирыԥсахуеит аӡымҩангагақәеи ацрыҵ зҭалан ицо атрубақәеи. Арҭ аусурақәа ирзоужьуп 200 миллион мааҭ рҟынӡа, иҳәеит ақалақь ахада Ҭемыр Оҭырба. Иазгәеиҭеит аусурақәа ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа ишхыркәшахо. Гәдоуҭа араион ахада иаҳасабырбаҿ инарҭбаан далацәажәеит иҳаҩсыз ашықәсазы имҩаԥыргаз аусурақәа реиҿкаашьа атәы. Абри азҵаара акәын изызкыз Пицунда ахада иаҳасабырбагьы. Ареспублика араионқәа зегьы рҟны аекономика аганахьала аԥыжәара амоуп Гагра. Араҟа ирацәоуп асасааирҭақәеи аԥсшьарҭақәеи, аԥхын урҭ ирҭаауа рхыԥхьаӡарагь маҷӡам. Еиҿкаарала имҩаԥгаз аусурақәа ирыбзоураны аекономикатә ҟаҵарбақәа акыр ирыцҳҵеит, иҳәеит араион ахада Иури Ҳагәышь. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит аусураҿ ицәырҵуа апроблемақәа шыӡбатәу, иҳәеит зегь раԥхьа иргылон ауааԥсыра усурҭа ҭыԥла ишеиқәыршәатәу. На что я хотел бы обратить внимание, обращаюсь к правительству, к премьеру, к вице-премьерам. Необходимо ввести практику непосредственного общения с главами администраций. Вот кричащие цифры, я их озвучу. Уровень безработицы в Гальском районе 69%, в Очамчирском районе 85%, в Гудаутском районе 81%, в Ткварчели 85% безработных от количества трудоспособного населения. В Сухумском районе 87, это самая большая цифра. В Кулинджском районе 53%, в городе Сухум 40%. И в Гагре сейчас мы вывели тоже около 65% безработных. Вот это самая главная проблема. Как её решить? Решение этой проблемы, Беслан Цыбович, является ключевой. В связи с этим даю правительству поручение. Сроки исполнения поручения чуть позже мы назовём. А именно, людей необходимо занять работой. У нас есть программа развития, мы её подписали. Не считаю лишним, а считаю в дополнение этой программы изучить, как у нас обстоят дела с производством, выращиванием цитрусовых. Дайте поручение главам районов. Каждый глава должен знать, в советское время какие объёмы производились, на каких землях, какие колхозы и совхозы. Давайте перед собой поставим задачу достижения вот этих показателей. Цитрусовая ликвидная продукция, ликвидная продукция. Деньги нужны? Конечно, нужны. Конечно, нужно привлечь инвестиции. Давайте посчитаем, сколько денег туда нужно привлечь. Давайте подготовим инвестиционные проекты для привлечения этих инвестиций. Давайте посмотрим, у кого эти земли сегодня находятся в аренде. Давайте подумаем, как им можно помочь. Если им нельзя помочь, то они сами себе пусть помогают. Давайте сделаем так, чтобы наша земля нас кормила более обильно. Если земля способна при правильных технологиях давать урожайность высокую, мы должны за это бороться. Аԥсны Ахада убасгьы аиҳабыреи араионқәеи ақалақьқәеи рхадацәеи рнапы ианиҵеит афымца лашара ахархәаразы ахәԥса аизгара ахылаԥшра ҷыда арҭарц. Аиҳабыра дҵаны ириҭеит ареспублика амҩадуқәа ринфраструктура аиҭтәразы аусурақәа рымҩаԥгара уажәнатә иалагарц. Ари аус хыркәшахароуп лаҵарамзак азы. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган араионқәеи ақалақьқәеи рхадацәа иреилыркааит ареспублика аекономикатә проблемақәа рҭыԥ рықәҵаразы Аԥсни Урыстәылеи реиҳабыра бжьаратә комиссиа аилатәараҿы иҟаҵаз алкаа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа имҩаԥигаз аизара аҟынтә инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥш уаҵәтәи ҳапрограммаҿы. Москва Шьамтәыла Арабтә Республика ахаҭарнакраҿы имҩаԥысит Шьамтәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнак Баграт Хәытабеи Урыстәыла иҟоу Шьамтәыла ахаҭарнак Башар Аль-Жафари реиԥылара. Иаанацҳауеит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр амедиацентр. Аиԥылараҿы адипломатцәа алацәажәеит аполитикеи, ахәаахәҭреи, аекономикеи, акультуреи, аспорти рхырхарҭақәа рыла аҳәынҭқаррақәа рыбжьара аусеицура иадҳәалоу азҵаарақәа. Аиҳараӡакгьы хшыҩзышьҭра аҭан ҳазҭоу ашықәс азы Аԥсны имҩаԥысраны иҟоу Аԥсни Шьамтәылеи рҳәынҭқарра бжьаратә комиссиа аилатәара. Иара убас Башар Аль-Жафари Баграт Хәытабеи Урыстәыла иҟоу Аԥсны ахәаахәҭра ахаҭарнак Олег Барцыци еиԥылеит, ирылацәажәеит ҩ-ҳәынҭқаррак рекономикатә еимадарақәа. Агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба Гала араионтә хәышәтәырҭа даҭааит. Аҳақьым хада Асҭамыр Гамгиа русура далацәажәеит. Аминистр ахәышәтәырҭа алабораториеи ахәыҷтәы ҟәшеи рҿы ицо аиҭашьақәыргыларатә усурақәа гәеиҭеит. Едуард Быҭәба ачымазцәа драцәажәеит, ахәышәтәырҭаҿы ишыдыркыло, ишырхәышәтәуа еиликаауан. Дара иазгәарҭеит аҳақьымцәа ахаҵгылара бзиа шрырҭо. Анаҩс Едуард Быҭәба ахәышәтәырҭа анапхгара злахәыз аизара мҩаԥигеит. Еиликаауан иарбан цхыраароу ирҭаху русураҿы. Аиҳараӡакгьы аҳақьымцәа ирҳәон араион аҿы ишыҟоу аҭаацәарақәа зсоциалтә ҭагылазаашьа ахьысҳау, урҭ хәшәыла реиқәыршәара шаҭаху. Ахәышәтәырҭаҿы ирымоу ала ацхыраара шрырҭогьы иҟоуп ирзымхо ахәшәқәа. Едуард Быҭәба иазгәеиҭеит ари аҩыза апроблема егьырҭ араионқәа рҿгьы шыҟоу. Азҵаара аӡбаразы араионқәа рхадацәа драцәажәарц игәы ишҭоу. Гала араионтә хәышәтәырҭа аҳақьым хада Асҭамыр Гамгиа ахәышәтәырҭаҿы алифт ашьақәыргылара хымԥадатәины ишыҟоу атәы иҳәеит. Иара убасгьы ахәыҷтәы ҳақьымцәа амца шырзымхо изеиҭеиҳәеит. Кадрла ахәышәтәырҭақәа реиқәыршәаразы азҵаара еснагь иҵарны иқәгылоуп, уи апроблема аӡбаразы аусурақәа цоит, иҳәеит ақәыԥсарахьчара аминистр Едуард Быҭәба. Аԥсны атуризм азы азакәан аиҭакра алагалахеит. Уи иазкуп аекскурсиа амҩаԥгаҩцәеи атуризм азы аинструкторцәеи. Уажәшьҭарнахыс атуризм аминистрраҿы аттестациа ахысырц зылшо Аԥсны атәылауаа роуп. Ари аусхк знапы алазкуа зегьы ирымазароуп иреиҳау аҵараиурҭа ишалгахьоу, мамзаргьы абжьаратә занааҭтә ҵара шрымоу зырҵабыргуа аршаҳаҭга. Ихарҭәаау аинформациа еилышәкаар шәылшоит атуризм аминистрра официалтә саит аҟны. Афольклори даҽа зҵаарақәаки, астатиақәеи аетиудқәеи, «О фольклоре и не только: статьи и этюды». Абарҭ аҩ-шәҟәык рӡыргара мҩаԥысит Дырмит Гәлиа ихьыӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны. Ашәҟәқәа авторс дрымоуп аепосдырҩы, афилологиа аҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа. Аԥсышәала иҩу ашәҟәы «Афольклори даҽа зҵаарақәаки» актәи ахәҭа иамҽханакуеит афольклор ҭҵаара иазку аусумҭақәа ааба. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аԥсуа фольклор аизгареи аҭҵаареи русқәа рҿы зџьабаа дуу Баграт Шьынқәбеи Артур Аншбеи рыҭҵаарадырратә лшамҭақәа ирызку астатиақәагьы. Афольклор ҭҵаара аҟәшаҿы раԥхьа иуԥылоит аԥсуаа ретнофольклортә, рмифологиатә, жәартә материалқәагьы. Ашәҟәы иагәылалеит жанрла еиуеиԥшым аҭҵаарадырра иахьԥшу егьырҭ астатиақәагьы. Структуралеи еилазаашьалеи актәи ашәҟәы иазааигәоуп аҵарауаҩ «О фольклоре и не только» захьӡу аҩбатәи ишәҟәгьы. Уи ашәҟәы аҟны аусумҭақәа ртематика еиҳа иҭбаауп. Изыхцәажәо аҵарауаагьы аԥсуаа рымацара ракәым, егьырҭ аиашьаратә милаҭқәа зааԥсара ҳаду рфольклорҭҵааҩцәагь аҵанакуеит. Иаҳҳәап, Генко, Чурсин, Гацак уҳәа убас егьырҭгьы. Иӡырааго ашәҟәқәа рыҩбагьы ирымҽхакуа аусумҭақәа зегьы шамахаӡак акәымзар, акьыԥхь рбаанӡа аԥышәара бзиа иахысит. Урҭ 15-қәак раҳасабала аҵарауаа дуқәа ирыдгалан зыҩаӡара ҳараку. Аԥсни аҳәаанырцәтәи аҳәынҭқаррақәа рҿы ҳҵарауаҩ дызлахәыз еиуеиԥшым аҭҵаарадырратә форумқәа рҿы. Уи инаҷыданы аусумҭақәа хаз-хаз акьыԥхь рбахьеит еиуеиԥшым аҭҵаарадырратә журналқәеи аизгақәеи рҟны. Ҵакылеи ҩышьалеи ибеиоу арҭ ашәҟәқәа еилкаа усуп, аамҭацкала имиӡеит. Ашықәсқәеи аинтеллект дуи амаха-ашьахатә мчи рықәхарџьуп. Уаҟа иагәылоу хырхарҭалеи жанрлеи еиуеиԥшым аусумҭақәа унрыԥхьо, игәоумҭарц залшом урҭ згьамала ԥшааху, здыррақәа ҵаулоу, зылаԥш ҳәаа ҭбаау аҵарауаҩ нага инапы ишыҵыҵыз. Ашәҟәқәа рыхьӡқәа, игәашәҭазар, ирныԥшуеит автор аҭҵаарадырреи асахьаркыратә ажәеи ргьама ҷыда ибаҩхатәра ишаласоу, еибакапануа ишеицааигәоу. Ашәҟәқәа ирнылеит аҵарауаҩ ашықәсқәа ирылагӡаны еизигаз ихатә статиақәеи аетиудқәеи. Ашәҟәқәа ртиражқәа 300-300 цыра ыҟоуп. Иагьҭыжьуп Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҵанакуа атипографиаҿы. Зураб Џьапуа иқәгылараҿы дазааҭгылеит ашәҟәқәа ирнылаз аусумҭақәа шаԥҵаз. Нас абри аибашьра ашьҭахь иҟасҵақәаз егьи санрылаԥшуаз сҿанынасха, ижәдыруеит, нас, ауаҩытәыҩса, аҵарауаҩ иоуп ҳазҿу, нас, аҵарауаҩ иԥсҭазаараҿы аҵарауаҩгьы имоуп иара ишьхацамҩа, абри ихадараны дызҿу, ииго, иҭиҵаауа, еизиго, ажәакала, иԥсҭазаара ззикыз. Сара сыԥсҭазаара ззыскыз абри Нарҭаа роуп, ижәдыруеит. Са сызҿу убри ауп, еиҳарак сдиссертациақәа рыҩбагьы Нарҭаа, нас Абрыскьыл иепос аҭҵаара иазкуп. Аха убри инаваргыланы, нас ашьхацамҩагьы ус иҟоуп, џьара унхьаҵроуп, мҩахәасҭак унылароуп, лирикатә хьаҵрақәак, ҭҵаарадырратә хьаҵрақәак ыҟоуп, џьара унатәароуп, џьара ҵлак еилухроуп, џьара ӡыхьк хуҵроуп, убыс еиԥш иаҟақәоу сусумҭақәа, убарҭ Нарҭаа рахьгьы исзымго, убас иҟақәоу сусумҭақәа ԥыҭк аныҟала, убарҭ еидыскылеит, хаз шәҟәны исыҵар аԥхьаҩ акы ианаҳәап, са сыԥсҭазаараҿы нас акы, ишԥасҳәари, ҭыжьымҭақәак ҟалап ҳәа. стәала џьабаа здызбалаз усумҭақәоуп. Хәыҷык аԥшаарақәа аҭахын. Аԥсышәала еиқәыршәоу ашәҟәы афольклори даҽа зҵаарақәаки астатиақәеи аетиудқәеи шьақәгылоуп 397 даҟьа рыла. Ашәҟәы арецензиа лҩит Наала Барцыцԥҳа. Ашәҟәы иагәылоу аматериал шоуп ахәҭақәа хәба рыла. Актәи ахәҭа зкуп афольклорҭҵаара, афольклорҭҵаара иазку астатиақәа, урҭ рхыԥхьаӡараҿы, хыԥхьаӡарала иугозар, 30 рҟынӡа инаӡоит, дара зегьы ҿыгҳарала еиуеиԥшым. Аизга аатуеит Ҭырқәтәылатәи аԥсуа диаспораҿы аԥыцдырра захьӡу инеиҵыху аусумҭала, уаҟа ашәҟәы автор дырзааҭгылоит Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаа рҿаԥыцтә гәалашәара иазкны иҭыҵхьоу алитература зегьы, аҭҵаарадырратә усумҭақәа инадыркны ианҵоу афольклор-етнографиатә текстқәа рҟынӡа. Ҳәарада, зыӡбахә ҳәоу зыԥсадгьыл ихыргаз ахырҵәара аҭоурых атәы зҳәо аҭҵаамҭақәа хадақәа ирзааҭгылоуп. Хазы иаагоуп Европатәи аныҟәаҩцәа, аҵарауааи аԥсуа-адыга диаспора рбызшәеи ркультуреи аҭҵаараҿы иҟарҵаз рлагала, иара убас дара адиаспора рхаҭарнакцәа реизҵааразы рылшамҭақәа. Астатиаҿы иазааҭгылоуп иара убас аԥсуаа Ҭырқәтәыла захьӡыз апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны иҟаҵаз аекспедициақәа рылҵшәақәа, ианҵаз афольклор-етнографиатә материал ажанртә еилазаашьа, изыҿцәажәаз ажәабжьҳәаҩцәа рхаҭара, урҭ рҿаԥыцтә гәалашәара зеиԥшроу ҳәа азҵаарақәа. Аӡыргара иалахәыз иазгәарҭон ашәҟәқәа аҭҵаарадырразы акыр ишхәарҭоу, хәы змаӡам усумҭақәан ишыҟоу, аҭыжьымҭақәа рыҩбагь аԥсуа культуреи аҭҵаарадырреи ирызҿлымҳау зегьы ирзырхоуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Валера Кәакәасқьыр, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, жьырныҳәа мза 27 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 1, 6, ҽынла 8, 13 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.